So she Quran ikulongosola mmene yalongosolera then timve kuti mahadithi akuti chani koma tisanamve ku mahadithi ko shehe ine ndikuwongolera pang'ono tibwerera ko aya yomweyo pali aya okay kuti tipite ku mahadithi ko sikuti ife tengazipanga mwa ife toka kuti timfunefune tunawasala kuti atilongosolera hadithi koma mulungu tamena kupanga indicator mulungu akuti ndaona indicator kusonyeza kuti khoterani uko ndi chimene mulungu subhanahu wa ta'ala akufuna sono kuilero sangani imene mukoti kuti mtumero sana sono aigamule kukola kuti mtumero sana mate kuti tikupita ku hadithi ndiye sono sana kupita ku hadithi tinsira mulungu subhanahu wa ta'ala kuti atilondolele kwa mtumero sana sitinga fikire mtumero sana mchifukwa kumalo kudura kumira kuyembekeza mulungu subhanahu wa ta'ala kuti sekula chitsako ndiye mulungu subhanahu wa ta'ala ku Qur'an 4 verse 65 yakuna kuti fala wa rabbika mulungu subhanahu wa ta'ala kulumbira yeka mulungu kuti la yu'minuna yenu yendi yine setenga kala silamu okulubirira hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum mpaka mutamtenga tumeka kumeka hapo kuti akalijajiwa akulanga zimene ndani Allah subhanahu wa ta'ala kutandaza kuti sono ife mufunso lathu loti mtumiki sono tingulise nchito kuti ati yanga kumene tizere kumene ndiye kuti yenu yose kukala okulubirira mpaka na mumpange tunasala mukukaleja jajiwan komanso pabujaji mene izigwera yeso pano nakasito kufusa santume akuti thumma la yajidu fi anfusihim kharaja mimma qadaita akuti jaji kabwera nakasema mfuna tume kutabireke jaji ndiye jaji meti kabwera kuchora kwa tume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam musamve yene okupoteka mukuna kuti judgment ya tume wa sallallahu alaihi wasallam ndiyo kupoteka nchonjo koma tisate musamve kupoteka kono kuli konse iwo sallallahu taslima kwa mungu kusipela kwa fuka judgment kubula opoteka judgment kubula utani yopoteka ndiye sono tili pamenepa ndiye tukupita kufunso lanu limene mukufunsa kunena kuti kodi sopano ku mahadithi ngati imene aya ndetamva komanso mtumiki tebumve kuti kodi mtumika kula bwanji judgment chiweruzo choyambira chimene mtumiki salama kuchikola mahadithi imene adayilandira Abdullah ibn Umar akunena kuti chani anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala mtumiki salama point yoyamba imene akufuna kuti weruza sopano kuti tonse tuberuzido chifukwa moto kati wala kwa judgment ikabwera 20 years kudede 100 years kudede malika ndikala kuido kabela wala kwa ino sono machimo amene tukwanena apa ndi machimo akulu amene muntu khalidan fi hangati soka chitotoba ukakhala ku moto wa jahannam paka abadan paka socho judgment imene kubwera apa ndi imene iwe yonse ikupangisa kuti wekha iwe ngati mulungu akufunsa funso lija fahali antum mutahuna kodi yenu yomosiya ngati simukusiya bukupaka challenge judgment ndiye kubwera mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuchora mahadithi imene adayilandira Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu akunena kuti chani anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala mtumiki sallallahu anena kuti chani al khamru ummu al khaba'i koma sole maisi mowa ngakale juga ndi machimo akulu amene ali make wa machimo ndi make wa machimo so machimo enawa kolo lawo la machimo wanseva ndiye mowa komanso zinthu kuyenda limodzi chifukwa juga chifukwa chiyani mavuto ali wonse kuchokera adunia wal akhira amachokera mbele amachokera muti mbele mavuto achikola pansi kuti muntu asowe mtendere pa umoyo wake watu amasimangirira katudu wakabde watu amasipa timamva tungani ngamenyana katudu wakabde watu amakaba katudu wabantu wena wakati cholinga choti achitekava bila pake katudu wakabde ndi njira zosiyana siyana zimampezera muntu kutandaza kuti al khamru ngakale wali maisiru umu ndi make anabazi amachiku ndikupeza chisanzo pang'ono cha chimo limeneli pali muntu unako olemekezeka kwambiri mutawi ya Musa alayhi salam koma chifukwa chitokulu ameneyo adali muntu wopembeza kwambiri koda ali mzimayi una wakamena mazicho kuti ameneyo ndi kulungu amene akuyembekeza kuti anthu azimugwadira koma atamumva ameneyo muchidule kuti kuna kwakomera kupembeza mulungu kwati putukira wake anakamuyitanisa ndikumbuleza koma atafika pamene pacha anaenda kuti iwe tukupha koma tisanga kuphe tukufuna tikupase mayeso chabe ukangopa pale usipita ndiye anatenga mowa katambula tikuika pamenepa anatenga mwana wang'ono kumuika pamenepa ndikutenga iye mwini wake kusitenga ndikukhala pa chimpando cha ufumu ndikunena zinthu zitatu
momwe mowa ukatambula kamusikita komanso ngati apo iyayi mungotenga mpeni mungozinga mwanayi musikita apo iyayi ineyo mungondi kwera ineyo kuti pake chiwelewele ndi musitani musikita mukangopanga chimodzi zimene zibasi mapulumuka munthu uchi chifukwa chombopo Mulungu Subhanahu wa Ta'ala anakana mowawo komanso anakana chani kupha mwana komanso kakhala kumpaka chiwelewele mayi komanso nanene kuti iweyo mpata sapano njira yokuphera yakwanira iyo uchataona kuti koma nati zimene zili apa kuli bwino tizipulumutse ngakhale njira ina iliyo nyasanso chimodzimodzi koma tizipulumutse koma kuti ndichiti chiwelewele ndi mayiya ndi chimo litikuluso kwambiri komanso kupha mwana ndi chimo litikulu kwambiri chifukwa kukuza munthu zimenezo kuli bwino ndingotenga mowa ndi anatenga kamowa wako katambula ndikumwa atamwa pompo munthu unezokulira naye uchanapanga chiwelewele komanso mwana uchanamupha kutanthauza kuti alhamru umo al-ithm kapena kuti al-abari mowa ndi ngaka wa machimo tawana na machimo onse amene amazemba baja anachitika chifukwa na momo ndiye sono yikuwera judgment yobatisa kuti sopano tiweruke kwa wanthu amene sakusiya kupanga juga ngakhale Mulungu akuopseza hala antum muntahuna kuti sono iniyo mwasiya pabuye poti ndakulokosa kuti zozonyasa ngati sakusiya ndiye poti Mulungu akunena kuti mupite kwa mtumiki sono ndampasa judgment kuti apase ndiye tumene salama ku hadithi sopano yomaliza akunena kuti wa ana abi Huraira hadithi imene adailandira Abu Huraira radhiyallahu anhu akunena kuti chani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iye ndi judgment imene ilukire pa utenga wathu umene tinatenga lero kwa sira wanthu amene ali okhulupirira kuti abwerere kwa Mulungu Subhanahu wa Ta'ala judgment yomaliza mtumiki akunena kuti mu hadithi imeneyi kunena kuti chani akunena kuti anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala nditudi mtumiki wa sallam anena kuti chani la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min anachokera patali pang'ono kuti palibe munthu amene amavula chovala chake ndikupanga chiwelewele ndi mzimayi amene asali mkazi wake pachile mulesa uzi kuroji kuti konse kumene angapangire chiwelewele iye ndavula mkanjo wake ndikupanga chiwelewele kuma chitali Islamu sizikatika answer yake ndiyoti amapanga chiwelewele atatuka chani Chisilamu point number 1 point number 2 yikubwera kuno kuti chani akulankula kuno kuti wala yasruku sariku komanso sangapezeke munthu wakuba hina yasruku munthu amene akubayo wa huwa mu'min koma chita yali Islam sizikatika koma chita yali ndani Islam wobono umene ukubwera ndiona kuti nthawi imene akupanga zakubazo amakhala tatuluka Islam chinthu cha namba 3 akunena kuti wala yashrabu al-khamr hina yashrabiha wa huwa mu'min sizingateke munthu kutenga tambula yamo ndikuwika kwa kwake ndikumwa munthu amene koma chitali Islam sizingateke answer yako kutanthauza kwake kuti pamene akunyamula tambula kuwika kwa amakhala ali kunja kwa Islam chinthu cha namba 4 komanso wala al-maisir sizingateke munthu ochita juga apange juga yake munthu ameneyo munthu amene amapanga juga yo wa huwa mu'min kubachira munthu amene ali Islam sizikateka kutanthauza kuti pamene amachita juga amakhala atatuluka chani ndiye akachoka pa juga apo ndikupita kwa pepera iye mukudziwa kuti pale maaya amene akulankhula Mulungu Subhanahu wa Ta'ala kuti ad-dinu 'inda Allahi al-Islam nachipembedzo chimene chili pamaso pa Mulungu Subhanahu wa Ta'ala Islam sono wamajibuta ghayra al-Islam fala yuqbal minhu sono munthu amene ali kunja kwa Islamu ndikukhala ndi zina zawo zimene akuchita ngakhala atapanga za Mulungu munthu amene Mulungu salatira sono uyuyu amene watuluka chisamu chiko chitama chisajuka ndiye kana kasono yakona nthawi yoswali ndikupita kwa swali tauba pakati nthawi yanji tauba panga nthawi yanji nthawi yanji akachoka mbele kwa kupita sokujuka koko akachoka swali kupita ujuka akachoka mbele kwa kupita kwa koko akapita mbele kwa kupita kuchawelewele tauba kupanga nthawi yanji munthu ameleyo so anthu ochuluka tu asiya Islamu asakudziwa anthu atuluka chisamu koma unga kasabuza kutuka chisamu zinthu zimene zimatulusa munthu judgment yetu bekwacho nasawa chini mbele chimatulusa munthu muchipembedzo cha Mulungu Subhanahu wa Ta'ala zinthu zakangatizipenzi achina chiwelewele achina kachaso achina kuba juga achina juga wanthu amene utumikana chita kusindika kuti sanga pange zinthu zimene zikupachitali Asilamu sono nditani mwayifa amene angasangalatsidwe kukapembedza Mulungu Subhanahu wa Ta'ala tsiku lilo saka ya hamsa salawati kaya jumwa kupita ku zikiti kwa bakudziwa kuti ine ndinde kufaro kusabulira Mulungu Subhanahu wa Ta'ala kuti kakale Mulungu asandiratire koma ine ndisipita kukaswali ngakale swala yo palibe Mulungu Subhanahu wa Ta'ala kungonoka tawe palibe pachanza lukati ayi
fahali antum muntahuna mulungu wafusa fusa kodi pamene mwamvesa menezo mwasiya kupanga juga fahal antum muntahuna kodi mwasiya kupanga juga kuti mubwirire mu Allah subhanahu wa ta'ala pamene she chakwa tikuthokozeni kuti mwatitambasulira inshallah ndikukhulupirira kuti kunjaku okumva amva mashallah ofuna kupikisana ndi Allah pambuyo pakuona video iyi yes azipikisana naye inshallah. Ine nditseke ndi funso limene Allah subhanahu wa ta'ala akutifunsa tonse fahal antum muntahuna pambuyo pakumva izi kodi mwasiya tikunena kuti kusasiyako ndikumuchalenja Allah subhanahu wa ta'ala en palibe amene amamenya nkhondo ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndikuwina. Tikuthokozeni kuti munali pamenepo kuononga bando yanu kutsatizira nkhani imeneyi ya betting. Allah subhanahu wa ta'ala akulipireni pa zimenezo. Lembani comment ya topic imene mufuna tikambirane next tikakubwesani Sheikh wina ndipo ndiwerenga. Osayiwala kupanga like, share komanso subscribe ku YouTube channel yathu chifukwa imeneyo ndi support imene mukutipatsa. Kufikizana ulendo wina munayi ndi ine Jamil Chikuti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.